M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye. Pano patiyankhuleni Ambuye lero lachiwiri pa 25 Oktoba. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Efeso mutu wa 5 ndime ya 21 kulekera 33. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Roshan Chemtengo wa bungwe la utumiki wa ana kuchokera ku Lunzu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga wabwino ndi monga momwe analembera Luka Woyera mutu wa 13 ndime ya 18 kulekera 29. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Julius Dokowe achipani cha St. Patrick's Society SPS kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Efeso. Efeso 5 ndime 21 kulekeza 33. Abale, inu amene mumaopa Khristu muzimverana. Inu akazi muzimvera amuna anu monga mumamvera Ambuye. Paja mwamuna ndi mutu wa mkazi wake monga momwe Khristu ali mutu wa mpingo umene uli thupi lake, ndipo iye mwini ndi mpulumutsi wa mpingowo. Tsono monga mpingo umamvera Khristu momwemonso akazi azimvera amuna awo pa zonse. Inu amuna mudzikonda akazi anu monga momwe Khristu adakondera mpingo nadzipereka chifukwa cha mpingowo. Adachita zimenezi kuti awupatule ukhale wake atawuyeretsa pakuwutsuka ndi madzi ndiponso ndi mawu ake. Adafuna kuti awuyimike pamaso pake uli wa ulemerero wopanda banga kapena makwinya kapena kanthu kena kalikonse koyipitsa, koma uli woyera ndi wangwiro kotheratu. Momwemonso amuna adzikonda akazi awo monga momwe eni akewo amakondera matupi awo. Palibiretu munthu amene amadana ndi thupi lake koma amalidyetsa ndi kulisamala bwino monga momwe Khristu amachitira mpingo wake. Amatero chifukwa mpingowo ndi thupi lake ndipo ife ndife ziwalo zake. Paja mawu a Mulungu akuti, n'chifukwa chake mwamuna adzasiye atate ndi amayi ake kokaphatikizana ndi mkazi wake kuti awiriwo asanduke thupi limodzi. Mawu amenewa akutiwululira chinsinsi chozama, ndipo ndikuti chinsinsicho nchokhudza Khristu ndi mpingo. Komabe akunenanso za inu kuti mwamuna aliyense azikonda mkazi wake monga momwe amazikondera iye mwini, ndiponso kuti mkazi aliyense azilemekeza mwamuna wake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amumthenga wabwino monga analembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, kodi ufumu wa Mulungu uli ngati chiyani? Ndipo ndingawuyerekeze ndi chiyani? Uli ngati njere ya mbewu ya mpiru imene munthu adakayifesa m'munda mwake. Idamera nisanduka mtengo, mbalame zamumlengalenga kumabwera kudzamanga zisa pa nthambi zake. Yesu adatinso, ndingayerekezenso ndi chiyani ufumu wa Mulungu? Ulinso ngati chofufumitsira buledi chimene mayi wina adachisanganiza ndi ufa wokwanira miyezo 3 mpaka mtanda wonse udafufuma. Mthenga wa Ambuye.
Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, njira imodzi imene Ambuye Yesu amakonda kugwiritsa ntchito mwa njira zambiri ndizo kuphunzitsa anthu kudzera mafanizo. Lero mu uthenga wabwino Ambuye Yesu akutipatsa mafanizo awiri. Fanizo loyamba ndi la mulimi amene adakafesa njere ya mpiru munda mwake, ndipo njere imeneyi idakula mpaka nakuti mbalame zamlengalenga zidabwera kudzamanga zisa kupezapo malo okhala. Ndikanjere kakang'ono kwambiri. Chimodzimodzinso akutipatsanso fanizo lina limene mayi wina anagwiritsa ntchito yeast amene kapena nene kuti chofufumitsira mmene timapangira bredi komanso mandasi kwathu kuno kuti chifufume pogwiritsa ntchito milingo itatu ya ufa, ndipo atathira yeast ameneyo bredi uja adafufuma. Izi zikutiphunzitsa kuti mafanizo awiriwa Ambuye Yesu akufuna kutionetsa choyamba mphamvu ya uthenga wabwino umene umalalikidwa namaoneka ngati ngopanda mphamvu komanso wochepa kwambiri. Mbere ya mpiru yofesedwa ikusonyeza uthenga wabwino umene ukuyenera kulalikidwa, ndipo zotsatira zake ndi mpumulo umene umapezeka pakakhala Ambuye. Makamaka ife amene timamva uthenga wabwino ndi kutembenuka mtima timapeza mpumulo umenewu, moyo wosatha. Uthenga wabwino umagwira ntchito mkati mwa mitima ya anthu amene avomera kuti mphamvu zake ziwafikire ndi kuwasintha makhalidwe awo. Mlimi komanso mzimayi amene atchulidwa mu uthenga wa lero akusonyeza mpingo komanso ndi ntchito yake yotumikira Mulungu pano pa dziko lapansi. Akhristu tonse pamene tamva uthenga wabwino tisawumitse mitima yathu. Tiyeni tichite monga momwe malembo oyera, mawu a Mulungu akutilankhulira, ndipo tikhale anthu achikondi komanso olemekezana wina ndi mnzake. Monga Akhristu a kwa Efeso tiphunzire kulemekezana m'mabanja mwathu, osamangoti bola ndili nacho ndipo sichingapite kulikonse. Ndinachitsekera mbotolo, mwamuna wanu ngofunika ndithu kulandira ulemu wake. Inunso amuna, mkazi wanu ngofunika ndithu kulandira ulemu wake, kuti chikondi chanu chikhale chopambana, chifukwa ndicho mu sakramenti la ukwati mukuyimirira chaulere cha Mulungu, chikondi cha Mulungu pa ife anthu ake, komanso chikondi cha Khristu pa mpingo wake. Muyenera kumakondana nthawi zonse monga momwe Khristu amakondera mpingo. Inunso muzikondana wina ndi mnzake. Chikondi cha Khristu chikhale zonse mwa ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To